Nice นี่หอไอเฟลตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วมั้งเนี่ยที่นี่เงินเท่าอเมริกาเลยนะตั้มตอนนี้เงินมันตกเนี่ยดิ่งเห็นใกล้ๆนะยังไม่ค่อยชัดตอนนี้ก็$1ก็เท่ากับ1 ยูโรแล้วตรงข้างบนน่ะจะมีไฟส่องลงมาแต่ว่าที่ลอนดอนนี่ข้างล่างเห็นรถเมล์รถติดกับรถไฟฟ้าเลยที่อยู่ลอนดอนอังกฤษมันจะแพงหน่อยรถเขาดีสูงดีโอ้ไฟส่องไปแล้วนี่เลยไปแล้วที่ลอนดอนอังกฤษไฟมันจะหมุนเพราะว่านี่ก็ให้ดูข้างๆนะครับถ้าเราแลกเงินที่ลอนดอนอังกฤษถ้าเราแลกเงินแล้วก็ลุ้นประมาณนี่รถไฟฟ้าเขาวิ่งทั้งคืนเหมือนกันที่เราทันสมัยสูงดีรถเขาสูงกระจกใหญ่แต่ว่าที่นี่ก็วิ่งทั้งคืนเหมือนกันไม่รู้ถึงที่นี่ก็ถึงให้ดูนะครับมันเริ่มส่องแล้วเริ่มเนี่ยสายไฟมาแล้วส่องโอเคดูรถไฟที่นี่ตั้มไปนะ Some gardens here pretty nice by the train station we are at La Défense station or La Défense it's the main station here we're gonna take RER number A as Apple to Eiffel Tower it's a lot of shops family looking at some cosmetics here the good thing is that they have all the shops supermarket in here there's no need to go out of this and go to local supermarket you can buy everything here like Monoplex and some other and underground is underneath or tram is underneath it's all well connected very efficient we are at Louis Vuitton Paris coffee so we're sitting outside sitting by early okay we got the name of this place so that's our Airbnb I'm walking to get some medicine for my kid to a pharmacy sorry, probably cannot see there, but there's a traffic here. That it is like, what time is it now? 6 o'clock in Paris. A lot of motorcycles. Very busy. So here using public transportation, see a lot of people waiting. Busy in the section car motorcycle bicycle etc see the pharmacy to the side there the plus sign that's where I'm going wait for the light to turn green very important they want to get hit Yesterday I saw one accident. A motorcycle got hit by a car and they put some sort of blanket, foil blanket to keep him warm. I don't know how he was doing, but some people some spectator freak out. See Eiffel Tower from our Airbnb in I guess the mountain part of to the ORLY airport for our flight. ORLY airport, Paris.